mis Harry agus is even lum ceol. Is mis Pippa agus is mis an duine is Siar Linn. Is mis Joshua agus is even lum soccer. Is mis Lishna agus is Gabra ceart me. Oh, the boner. Mira na banán. 3, 2, 1. As an liste seo a lenas, cén foiineh nach míag á úsáid ag na muite plúr sa bhblionn 78. A isce, B gaeilge, nó C leictricus. Joshua. Leictricus. Leictricus, tá ceart agat. Céfid Muileann a bhíonn ar na aige ná begnóthaí. 1000, 2000, nó 5000. Harry. 5000? Tá ceart agat, maithú. Cén fear a bhí ganas ar éirí amach 78. A. Madratón, Wolftón, nó Capeltón. Wolftown? Maithú. Ja. Cén tír ina rinneach Uachtarán de George Washington sa bhliain 1789. Pippa. America? Maithú. Ja. Fear nó bréagach, thosaíodh an chuid is mó na buachalaí ag obair mar frintíosigh agus iad 10 bhliain 10 díos. Joshua. Fear. Fear, maithú. So bhliain 17 thosaíodh ag obair ar cén chanáil éireannach. An Canal Mhór. An Canal Mhór, maithú. Ní raibh breagan cotíanta sa ré seo, ach dá méach an tá leat bábóg a bheith agat as cén tábhar a méach sé déanta. Harry. Imid? Imid, maithú. Fear nó bréagach san 8 híis déag ní bhítí folca ag daine ach uarbháin gach cúpla mí. Pippa. Fear? Fear, maithú. Ja. Agus sin deireadh.